Tere päevast, olete Tiiu Vabalooming'u stuudios ja täna tegeleme pintslite, töövahendite korrashoiuga. Minul on väga palju öelnud, et pintslid lähevad peale maalimist kõvaks. Ja teemegi sellise esimese õppevideo, et kuidas puhastada pintsleid ja kuidas nendega saada ka järgmine ja ülejärgmine kord maalida. Nii et abivahendid on mul siin laua peal. Nii et ma teen teile näitematerjali ette, mida te saate jälle aeg-ajalt läbi vaadata, kui tekib probleemi nende töövahendite korrashoiuga. Ma olen jogurtitopsid pannud siia, kuna on väga lihtne. Võtate selle katte maha ja panete siia vett. Esimene asi, et jogurtitopsi sisse ma natukene riivin seepi. Majapidamisseep on kõige parem. Et pintsel säilib, kui te kasutada seepi. Ei tasu ühtegi fairit ega mingit pesuvahendit kasutada. Ta sööb pintsli ära. Nii ma riivin siin natukene seepi. Ja esimene asi on niimoodi, et te panete külma vee peale. Miks külma? Sellepärast, et õli läheb vee sisse, külma vee sisse. Nii. Ja nüüd ma võtan need mustad pintslid, mis te näete, et pärast on nad väga-väga valged, saavad puhtaks ja neid on kümneid kordi pestud. Ma ei kasuta tärpentiini selleks, sest tärpentiin on vaja jälle kusagilt torudest läbi lasta ja ära visata. Et me kasutame majapidamisseepi, mis on ühtlasi ka torudele väga kasulik. Ja ma panengi siia pintslit sisse. Ja ühtlasi lahustub see seep ära ja jätatagi need pintslid mitmeks tunniks võite vabalt jätta. Ja kui te väga mugav olete, siis jätke terveks ööpäevaks. Jätate terveks ööpäevaks, kas kusagil kraanikausi juurde või kusagile mujale. Ja siis hiljem on selline tegevus. Järgmine päev võtate need pintslid. Nii. Ja see on juba väga püdelaks läinud. See mass siin. Et sellest on tekkinud selline mass. Nii. Aga teate, öö jooksul on isegi pintslid puhtaks läinud. Natukene võite veel näppudega niimoodi mudida. Et 10 minutit võiks olla see aeg, kus te tõesti kätega liigute üle pintslite. Et see on ikkagi käsitöö, et arvestage sellega, et kunstnik peab oma töövahendid väga korras hoidma. Ja kõige parem on majapidamisseep. Näete, mul on siin hästi erinevad pintslid, et on hästi pehmed pintslid ja kõvad pintslid. Kõik karvakesed saavad puhtaks, kui te liigute läbi seebi. Aga kunagi ma tegin fairiga ja siis oli niimoodi, et ma ei saanud aru, miks pintslid olid kõik katki. Fairi sõi mu pintslid ära ja ma pidin kõik uued ostma praktiliselt, et mina alustasin fairiga, aga enam ma ei soovita seda mitte kusagil kasutada. Ja siis võtategi need pintslid ja panete jälle uude, kui te olete näppude vahel töödelnud. Põhimõtteliselt, et te näete, et ta on enam-vähem täielikult valge. Ja siis panete uue seebi sisse. Iga kord on see niimoodi, et te puhastate jätkuvalt. 3 korrast piisab, et 3 seebi sisse ja te riivite igasse nõusse seepi riivite. Siis riivimine on parem, kui te võtate tüki, siis väga kaua aega lihtsalt sulab. Nii, ja kui see viimane etapp on tehtud, mul ongi need pintslid väga puhtad, et ma võin näidata teil lõpuni ära. Nii, kui te olete tõesti selle käsitöö ära teinud, siin mudinud, siis see viimane etapp võibki olla niimoodi, et te panete vette. Mul on praegu siin tass, aga ütleme nii, et ei pea olema see klaast nõu. Jätkuvalt võib olla mingi plastiknõu.
Ja te panetegi viimane moment vette ja pesete nii kaua sooja veega läbi, kui te ei näe pintslil värvi enam. Põhiline asi on see, kuhu värv koguneb siia juure taha, ütleme, et pintsli kanna taha koguneb värv. Et kui siit värv kätte saada, siis on pintsel nagu jälle elus. Nii, ma tänan teid ja kohtume järgmisel korral. Hoidke enda pintslit korras. Nägemist!